Sakantinan Jisuna rasong, dingtangmancha anga na·simang sakantiko ia angni gitalgipa video-na rimchaksoamo. Andike dingtangmancha anga na·simangna nike talatna gita sikenga, ba uiatna gita sikengamo. Ia angni gitalgipa video-o haida saniba nikanio gamchatjanaba donga, saniba nikanio gamchatnaba donga. Indiba saoba ia angni dake mesokatanirangko niksoe uigipa manderang ba niksogipa manderangde ma·sigen. Indiba jerangan iako niming kusi ong·e nikjawa, jerangan iako nioara name nikjawa, uarangde nigipa nichina, nigijagipade nijachinamo. Ian angni chingni Chidimit Parish-o donge Saint Joseph pagiparangni an·tangtangni bebe ra·aniko ripengska jongada baksana, ku·monge nangrime, suale rarone on·grikanina mo. Chinga dingtang dingtang songrangchi re·roroe, dingtang dingtang biaprangchi re·roroe, Isolni nama kattako banoba gimatinggiparangna, banoba bebe ra·a bilgrigiparangna, chinga an·tangtangni ripengska me·apaskana demesagrikaniko dake re·roroaniko na·simang nikna gita man·gen. Indiba na·simang video-ko bon·e niangbo, video-ko bon·e niangosa, ia Saint Joseph-ni me·apa dolni gamchataniko aro Saint Joseph-ni me·aparangni dakani niamrangko na·simang ma·sianggen. Chinga, chingni dolni gita songantichi re·eming, songantichi weneming, Isolni nama kattao ku·mong nangrimpana gita ja·ku ga·anirangko anga ia video nisokatengamo. Ia video-niko na·simang niksona gita man·gen. Maina dingtang dingtang biaprangchi re·anirangko, dingtang dingtang songrangchi chingni wenanirangko anga bang·en ia video-o wataha. Ia video-ko na·simang niangbo, ia video-ko chon·e chon·e niode, na·simang chingni dakanirangko, na·simang chingni ja·ku ga·anirangko niksona gita man·gen. Uni gimin hai da·o an·ching sakantian ia video-ko niangna, ia video-ko bon·e nibo, ia video-ni miksonganirangko, ia video-o niksoo mai dakanirangko chinga dakenga uko na·simang niksona gita man·gen. Hai, da·o an·ching video-ko a·bachengna aro video-ko niangna. De, sakantikon mitelamo. Sakantinan Jisuna rasong. Hai, kusi ong·na hai.